다자! 다자! Karino ni? Mama macha amata laitaba jalani. 다자! Ho tare tare. Ngarangi kon khara leibase phenglubani. Idon donbina ne. Samban wang mo sidane wari ama ek hanglaktana ne. Hek thokpado yadraba. Se, ngani. Pung ting ting e sida hauna mute thong. Pukka se, hang laga phasna lokatke. Karigini ke? Moi mapagine. Insang loiba ngai ngamde bidudine. Tawbirakanu ko. Adumaina bu hekne. Pan khradine. Sa insangane. Nina tanane. Thongpang khangaroidabani. Hai, sak asaba saba. Bundaba insang saba si unsa kwijinde hainaribani ni mama nangbo. Sanam tilo marung marang kadi lairibo nangbo. Lairi. Nahar moi babungna nga kokda lairakpu numito. Aduda laibirakiba mayamdubu kaubirabaro. Ado moi babungna ngasi nga lairaga hanbiraibasibu kari leike. Haima, karino ni mama nangbo. Ngasi se Diwani ta numi ine. Nate, nangbo calendar ga amata yengdrabo. Maitei ipa ipugi lailing laisongane mari leinajade. Numiki calendar do yenghangdrabasu khangi. Konthong wang madalang liba naha sing asibo nangi wahai adu hairaga khamlu yaribro. Lamjau thokluba aduda aisho ngasidi wakal asi inaw thoklo re. Mama, se Paris. Ina lainingi numit na trabasu leraklaba nga asidi mahaw laina thongwa phaidana. Ha, kaidawni mingonda haidokdra loiredana. Aduklana laubagi natteda moi babung. Adugane nungairibana ne isa nupase ina lainingi natrabadine thauram amatadane khongthangdo uyadribasini. Mama aina haiba inkraba piklingaidegine khanglabani. Isa se mama aigi isa oini haiba. Hoise. Aigi wadi mamagi masabu oirasu, upugi masabu oirasu. Lamen henba, jutsada tabak putaudrabadine, loina mayar. Kari taunadage, aigi oiduna lairaba isadubu amu konsiludana. Mare amadi tarakodaurise. Ho ai changjaram lage. Iruzamai thajabiruro. Ado se moi babungna ne irujadringaida thongan sidaigina konthongi napi kharase songhoribado haibitang haidokpiramu. Haidokke. Aina su hojikte khalam lebani. Napi phanbadi sanu pana phalaga matik chabani ne nangba. Nate. Mabu ko dum satki gene. Club ki karino wa khara tanani haidana ne hairambani ne. Khangde. Club ki na ne ama ani laklabadi ne hekta thoki. Khamu basu yade. Laikai thabak thoram tauba haiba sidi yaugadabani. Adubu hojikti masamaksu hek matik chadribanina masagi kharasu khanbam phaidana. Pare. Mama, kaino happa yaba machallado semjalluro. Hoi. Ado moi babung hari bokti lehaudrabani ko. Horena mu isau tawbirakanu. Adubune haudi haonbiragi. Najanu pasisune yoshile. Ai kharane tuna amuktane langjerukige. Babunga, sida ina ngarang thamlamba lai chara dudi kadai chakhrage. Club ki thanaba thambadudagi pambi amani khak lawrga purakpane ina. Ihe, nangnasu haidribanina pabungdi khangudreda. Aidi makok liba aduda hauraroidradana. Maningi hundokpham aduda hundokredana. As, ainu section thabak ama tawradine. Sidum thoadum. Nate, imada soina padana sinaramineba. Imadi kadai chakre babunga. Hey, namadu sak thongiban isangu khinuko. Natene, ibunga, kaidonadage. Laisara amani khakkibu nangna tawribaduwa. Yenguse. Isana puraktana thariba laimayamase. Amukte yeng. Isana yade hairagana aina thabak halakpada phasaba laisara makhal amamu kok puraklaga loiredana. Ish. Tawgri tawbiroidabada. Aibu muk themjinnadana. Babung songakpane. Aiga suk koina laiminaraklaga. Hai. Yare. To.
ꯂꯩꯁꯥꯔ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯈꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯉꯪꯈꯠꯅꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯍꯩ, ꯉꯥꯏꯈꯣ. ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ? ꯅꯃꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯪꯖꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯁ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯒꯟꯕꯅꯦ. ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯩꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯝꯅꯕ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯗꯨꯗ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ. ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ. ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯤ ꯊꯝꯕꯨ ꯊꯝꯈꯣꯅꯦ. ꯁꯦ, ꯅꯃꯥꯁꯦ, ꯏꯆꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯃꯥꯁꯦ. ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯕ, ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ. ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ? ꯂꯨꯄꯥ 500 ꯈꯛꯇ ꯄꯤꯌꯨ. 500ꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ? ꯑꯩꯒꯤ MUꯒꯤ ꯁꯥꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯦꯃꯤꯅꯦꯁꯟ ꯇꯧꯊꯣꯛꯇꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯗꯣꯀꯨꯃꯦꯟ ꯈꯔꯁꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯂꯩꯌꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯑꯣ, ꯄꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯏꯄꯥꯅ. 500ꯗ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, 400 ꯂꯧꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯁꯦ, ꯑꯔꯦꯝꯕꯗꯣ ꯅꯍꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ. ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯒꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯏꯖꯔꯣ. ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯌꯥꯅꯤꯗ. 500ꯗꯨ ꯈꯛ ꯄꯤꯌꯨ. ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯤꯎꯁꯟꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯅꯤ. ꯁꯤꯗꯩꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯅꯤꯔꯤꯁꯦ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯃꯦꯟꯈꯠꯂꯗꯧꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯍꯥꯏ, ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦꯅꯦ. ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯣ. ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ. ꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯈꯥꯏꯗꯕꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯦꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯀꯣ ꯏꯄꯥꯅ. ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤꯁꯨ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯤꯠꯃꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖ ꯍꯩꯖꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯂꯧꯔꯤꯌꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯃꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕ, ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯜꯂꯤꯁꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯃꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ, ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯆꯦꯡ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯨꯠꯅ ꯌꯦꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ. ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯁꯟꯕꯗ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯥꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯥꯛ ꯋꯥꯡꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ. ꯐꯩ, ꯀꯥꯟꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕꯗꯤꯅꯦ, ꯇꯧꯔꯣ, ꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯇꯅꯤ. ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯛꯏꯅꯦ. ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ? ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯑ ꯍꯪꯒꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕꯅꯣ? ꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯡꯖꯝꯄꯥꯔꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯧ, ꯃꯥꯅꯦ, ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅꯦ. ꯑꯣ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯏꯁꯥ ꯊꯦꯡꯅꯖꯕ. ꯁꯦ, ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯇꯒꯤ ꯆꯦ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄ. ꯁꯦ, ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ. ꯑꯣ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ. ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ? ꯃꯊꯪꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯔꯣꯜꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯗꯅ. ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯑꯣꯐ ꯗ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯀꯜꯆꯔꯦꯜ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ. ꯄꯥꯕꯨꯡ! ꯍꯥꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ? ꯄꯥꯕꯨꯡ! ꯍꯩ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯦ. ꯄꯥꯕꯨꯡ! ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯈꯜꯂꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ! ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯀꯔꯤ? ꯏꯆꯥ ꯊꯕꯛ ꯈꯜꯂꯦ? ꯈꯜꯂꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ! ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩ ꯃꯥꯗ ꯑꯝꯇ ꯇꯝꯃꯨꯒꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯇꯝꯃꯨꯔꯣ. ꯍꯥꯏ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ? ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯗꯅ. ꯅꯥꯄꯤꯒ ꯐꯥꯜꯂꯣꯏꯗ. ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯦ ꯏꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗꯅ. ꯑꯩ ꯏꯁꯨ ꯎꯔꯦ. ꯑꯩ ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯏꯁꯨ ꯎꯔꯦ. ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯤ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤꯁꯦ. ꯄꯨꯡ 4 ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ. ꯊꯥꯖ! ꯑꯣ, ꯊꯥꯖꯧ!
tumdana amuk leiramani ni. Magi numidang wairam tumbi ase. Masida tauranu mayadeba. Hai. Taza. Launi haugaluni nangbo. Nasano pana maugi wari puraga laani ni nangbo. Mapana mukta thuluuni nangbo. Ngasiga marul sumdrabadi. Hina phangba ama hekta pharaga pusala adawne. Ho moi pabungi ne. Mau paruni haibo wasini ne. Aina mi pali base. Hai. Nangdi kadomdagi. Madugi wado. Madu matangdi ne. Kit thadok piro. Ngakte hek pothaba sangde. Mangonda koi lau lau boduda ne. Chenthorok libani. Natte. Kada yaururagi nangbo. Numidang wairam masida tumluriba natro. Tumdri. Idon tombina ne. Kauraktana ne. Samban marum sida ne. Wari khara taurubani. Hai. Noigi masi marumda changjin dana wari sanabi ase leptine ko. Natte. Kari wano ba taururiba adubo. Wari bu thoklibrani noiba. Moi pabung. Handak lekai sida tariba pause angakpani. Isa imongdaga ne. Thoktabu oishanu. Kari taurabagini mama. Luhongba tha tarukta ngairiba maudo. Phubiri. Mai nupaduna. Hauzikti maudo. Mayum da senkre. Migisu mabung mopa lairibanina ne. Nupido. Piraroi. Awunpo laurani na laamne. Lekai mayam thoklaktuna ne. Awunpo tumadi puhankidre. Hoine. Madugi paw adudi aishu taine. Ing tapkraba maungni hainarido. Mayamnati. Kari tauruni. Isa phattaba pokpa haiba ase. Madu ngaktani. Waramgani. Mama mapadusu. Adubu. Mau ama mangkre haiba adudi karam tawre. Adugini. Idon tombiga ne. Wari taururibase. Khangde. Atopa nupaduga ne. Anum lokraba male. Masaduna ne. Mama kauraga kapliba. Ai yengwaga ne. Ngamdeda moi pabung. Karino ne. Hantak laikai asida tariba paw mayam asibo. Adugi hairurabadi. Aigi isanupa asidadi. Maduguma thokani haiba mamidi tade. Madu haibino. Moi pabungi mau paruni haibado. Madu matapanbino. Apangwa nupi ama lausilaga masa huntokpi oiramladi karam tawni. Isa wakhan tabanina ne. Mana pamjaba imo ama khallaga ne. Puraksano. Maduda tana imong se santi leini ye. Hai. Mama. Wahaini ne he aisibo. Natte. Aisibo angawbraba. Isagi imog thiba adubo petrol pump da changadro. Masasu thaba ama tawjare. Hojikti imog pusalakpa matik charedana. Masida thoklaba natro. Aikoina ahing nungthil khaidana isagi damak honaragliba se. Ho chumme. Moi pabung na haribado. Adubu hatu bigano. Asitani haizaba. Oh, haina nazano babu yoksilagi. Kaidori icha. Ngasi thengna halaklabadia. Napana ne ngangba tarunu ko. Ima charom birake. Hai. Maudi. Moi pabunga. Ima. Chaga lolorano. Ai gari ngaibda khataksil le ima. Ngasi se nganjagadabanida. Tabisaki gari do yadadana leiruba male. Adu ngaibda thengibani ima. Isagi gari macha amadi leiba yarabani. Sumaina thengba nganba haise. Migi gari da chatpanina tamba ngamba nate. Ima, leigumsida. Khara tek line gari da matam khara di chatkige. Mi aton masel singje. Matang hana amukta singsema. Hai. Maudi. As. Moi babung sima aidi pelabani. Ibungo. Napana haiba waga taruno. Nattini mama. Sel atonba adudi aine thokpa ngangnaraga thamlageni. Pharasu phatrasu isa thabak tawrabani ni tawraba. Imung asida darkar oiriba ase sel natte. Mauni ni mau. Aduk pangdabani pa. Natte. Noigi office aduda khoidazaba nupi amataga hek yawdrabani nangba. Hai. Ibungo. Thabak kadu tokto. Karurano. Ipa oina karage ko. Baba, talab chabi, jara chabi. Ludo sanabi amik da pharga purage yaradro. Amataga nate, anihum purage. Laigi ngaktani. Aduni, isa chidine hayo. Office kariba singa sibu zarda loine hek sijinarabrane. Taunu. Namana samanaragane. Aibu haki khallanuko.
ꯊꯤꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤꯅꯦ ꯖꯔꯗꯥ ꯆꯥꯁꯅꯨ ꯌꯨꯁꯨ ꯊꯛꯁꯅꯨ ꯏꯃꯧꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯍꯥꯝꯃ ꯄꯤꯖꯔꯗꯧꯅꯤ 이붕어, 너희 바bun기 말레이세 아무 허락래. 이마네 타바 칼로 살루키게. 낭수나 피나론도 홍통나버 떠오르고. 하이 타자 ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯤ 하이세누고 ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯑꯁ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅꯗꯤ ꯉꯥꯏꯈꯠꯂꯦꯁꯦ ꯄꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯌꯧꯔꯦꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤꯅꯗꯤ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕꯅꯦ ꯗꯁꯥꯅꯒ ꯗꯁꯥ ꯄꯥꯡꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯤ ꯇꯥꯆꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯇꯥꯆꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯎꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ 이붕어 타자대보 ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯦ ꯑꯁꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯋꯦꯇꯤꯡ ꯁꯦꯠ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯇꯣꯛꯑꯦꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ 이봉, 그놈도 항자게. ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤꯒꯦ 바자르 여기다가 가링아이 팜시부 시도 어디 있나죠? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯜ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯆꯣꯡꯂꯤꯕ 이봉 따브러. 아이마, 그이노네. 이봉, 따비리브러. 바자르 여기다가 가링아이 팜세 아시나타브러. ꯃꯥꯅꯦ ꯒꯥꯔꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯂꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅꯕꯨ ꯉꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯈꯪꯅꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒ 이로이바 그리노 강드리바 에이 이파 그시다 찡타와 소이드나 락리 오이랑바니 마 아숙장 코온바 마tam기 이랑 마치엣 아마 바오에 우드레도 농원다 라이린 비라네 시보 미니 이행나바 마이 토모시 깨락바디 나트레 아숙 아이트나 테락바 립스틱 아시다 아이부 이락나 한바고 그이노 피제 삭사디 파나기 안다나 마우이 아두가 미잉시나 차도기 잉이바 와칼레이바 미디 말레 아파바 람셋셋바 미기 삼하니 할리바 아이기니 탁바 잉깃 아마땅가 우자라바디 헥다 거우바 야라바니시 ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯇꯪꯒ ꯍꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯄꯦꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯀꯌꯥ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯕ ꯌꯥꯔꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯇꯪꯒ ꯀꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗꯣ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯍꯧꯔꯨꯅꯤ ꯄꯥꯡꯃꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯤꯔꯨꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯕꯁꯇ ꯀꯥꯈꯠꯀꯗꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯕꯒ ꯋꯥꯔꯛꯇꯅ ꯊꯣꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯇꯅꯤꯗꯣ ꯃꯥꯡꯖꯒꯗꯕ ꯕꯁꯇꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯕꯗ ꯈꯠꯀꯗꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯇꯨꯡ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯇꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯕ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤꯗꯣ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯪꯈꯤꯕꯅ ꯐꯔꯦꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤ
ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯁꯤꯔꯥꯅꯦ ꯑꯣ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ 이철 할래더브라 ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯗꯅ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯀꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯅꯤ ꯀꯧꯅ ꯀꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯗꯨꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ 이철부 가리 ꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ 이봉 ꯑꯩꯕꯨꯔ ꯀꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯣ 마네 이철부니 ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯖꯕ ꯑꯥꯎ 이봉 ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎ ꯀꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯕꯅꯤ ꯆꯠꯆꯈꯤꯔꯣꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯜ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯕ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯊꯦꯡꯉꯐꯥꯎ ꯉꯥꯏꯔꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯇꯗꯤ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯅ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯋꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ 이철부 ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯅꯛꯄ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯂꯩꯔꯛ ꯆꯪꯐꯝꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯆꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯏꯅꯦ ꯂꯩꯔꯤꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯏꯅꯦ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯤꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯁꯤꯔꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠꯄꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯒ ꯐꯪꯖꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯕꯅꯤ 이봉ꯗꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣ ꯅꯤꯡꯖꯕꯁꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯎꯕꯤꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯈꯪꯕꯁꯤꯐꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯏꯍꯟꯕꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯄꯦꯟꯗꯦꯀꯣ ꯃꯄꯨ ꯇꯥꯕꯤꯗꯕ꯭ꯔꯣ 이봉 이철 ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ 이봉ꯗꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯃꯁꯛ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯅꯤꯗꯣ ꯂꯩ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯜ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ 이hul ꯑꯃ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯨꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ 이hul ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯝꯍꯟꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯖꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ 이철 ꯑꯣ ꯃꯄꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯪꯗꯅ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯄꯜꯂꯁꯦ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨꯀꯣ 이철 이봉 ꯑꯩ ꯃꯄꯨ ꯄꯥꯟꯖꯗ꯭ꯔꯤ 이봉ꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯖꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯔ ꯑꯁꯦ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯁꯩꯍꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯗꯣ ꯉꯁꯤꯅ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯊꯦꯠꯀꯦ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏꯅꯤ ꯂꯩꯅꯝ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯏꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ 이hul ꯑꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯟꯈꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯥꯎꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯇꯣꯛꯆꯒꯅꯤ ꯈꯟꯈꯤ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯆꯥꯃꯅ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯂꯦꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯜꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯦ ꯄꯟꯊꯛ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯄꯟꯈꯥ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯄꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯤꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯑꯗꯣ
ꯃꯍꯥꯎ ꯇꯪꯒꯦ ꯈꯟꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣꯗꯤ ꯋꯦꯇꯤꯡ ꯁꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯪꯗꯤ ꯕꯁ ꯉꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ? ꯋꯦꯇꯤꯡ ꯁꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯦꯇꯤꯡ ꯁꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ